Wawqe panakunas, ñañas noqa walejlla kashani. Imatá ruwarisankichis kay illapachaw p'unchaypi chimparimuychis kunan p'unchay uyarikusun kay takiy runa Yu Menglong nisqata. Pay takiwasun tukuy ima kasqayta nisqata chayta uyarisun qhawarisun. Chayman hina ichapis qankuna rejsinkichis ichapis mana noqa kunallanraj rejsisani pay kashan kay China suyumanta. Kunan uyarispa, t'ukurispa qhelqarimunkichis á. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves vamos a escuchar al artista Yu Menglong. Él nos va a interpretar la canción Todo lo que fui. En quechua, Tukuy ima kasqayta. Este artista es de China, no sé si lo conocen, si le conocen, qué suerte, porque es, sus canciones llega directo al corazón. Vamos a escuchar un cover, a ver qué, qué piensan ustedes después de escuchar. No voy a dar mucha información porque este canal no es de información, ustedes saben, en este canal hacemos reacciones, porque dar información es no equivocarse, nada. Así es que les invito a que ustedes busquen información para que se enteren de primera mano. Vamos a empezar a escuchar y, como siempre, ustedes reaccionan y yo reacciono, lo que ustedes sienten, piensan en la caja de comentarios, den me gusta y compartan, así vamos a seguir escuchando más artistas nuevos, lo que ustedes también sugieran. Empecemos. Un bolero, un cover, todo lo que fui, tukuy ima kasqay, kasqayta nin, ¿eh? Lo que hace la IA, ¿eh? Con la voz. Anoche miré mi reflejo en la ventana y no reconocí al hombre que dejé crecer. Tanto silencio guardé por miedo a nada que terminé perdiéndome sin querer. Cargué historias que nunca conté a nadie. Qué hermoso bolero. Para empezar, un hombre como una mujer que tiene miedo a crecer, se puede decir. Pero seguiremos escuchando a ver qué cosas más nos cuenta y a ver cuántos de ustedes se identifican con la canción. Y comenten. Qankuna uyarishankichis llaqtamasis kay takiy runa. Warmi qhari wiñan. Chayman hina ichapis manchikuspa ch'inpi kawsakun. Mana yachanchischu. Ichapis qankuna uyarispa kay takiyta ninkichis, ah, noqapis hina kawsakurqani. Ichapis mana. Chayman hina qhelqarimuychis uyarinallaraqpuni, eh? Kunan uyarina. Besos que mi alma aprendió a esconder. Y hoy que el pasado me llama cobarde, entiendo que yo solo me dejé caer. Y ahora entiendo que la vida no espera, que el reloj no vuelve aunque uno lo quiera, que el alma cobra todo lo que uno posterga y a veces recordar también es una condena. Todo lo que fui lo dejé tirado en caminos que ya no existen. Todo lo que soñé lo guardé por miedo a que el mundo me lastime. Hoy miro atrás y veo al hombre que perdí, las risas que maté, las cosas que no viví. Y aunque ya es tarde para empezar desde aquí. Ah. Me quiero calmar porque no quiero, ya saben. Lo único que puedo rescatar así, dice, el reloj no espera aunque uno lo quiera. Ustedes lo entienden por qué. Porque los años pasan y lo que no hicimos en su momento no lo podemos hacer nunca, porque los años pesan. Wow, por eso hay la adolescencia, la niñez, la adolescencia, tantas cosas que se puede decir preadolescencia, adolescencia y luego ya, ¿no? Ustedes ya saben. Por eso que la vida yo creo que hay que vivirla en sus etapas, no, no quieran vivir en su preadolescencia lo que vive una persona ya adulta. Muchas personas confunden, muchas personas dejan sus cosas para vivir eso, pero por algo nos dicen estas canciones o nos recuerdan que no debe ser así. Al mismo tiempo pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas siempre y cuando no me pidan que retire la reacción, no me bloqueen, y si veo que ya me restringen ya no subo. Pero bueno, seguiremos apoyando a los que nos dejen compartir sus vídeos. Qankuna llaqta masi suyarishankichis nin. Kay relojpi ch'ininis nin. Ripun, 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 watastaj hamun, hamun, chayman hina awichisman tukunchis. Ichapis hatun tata, hatun mama kasaspa ninchis, ay, kutirinman, huch'uyman, watayman kawsanaypaj, watayman ruwanaypaj, manaña atikunchu. Chayraykus noqa nini, wawa kaspaqa wawa hina kawsakuy, imilla kaspaqa o wawqi hina kaspaqa sipas hina kawsakuy, imilla hina kawsakuy. Ama imilla kaspa sipas hina kawsay munaychu o lloqalla kaspaqa wawqi hina kawsay munaychu. Wayna hina niyman, pantasani wayna hina. Chayta niriyman, kunan uyarinallaraj chayman hina imatachus niwasun kay Yumenglón nisqa, Lloro por todo lo que fui. Cuántas veces dije, mañana lo intento. Pero el mañana vino y yo seguí igual. Cuántas veces callé lo que llevaba adentro. Por miedo a mostrar mi lado más real. Y mientras la vida pasaba, deprisa yo me escondía detrás de un disfraz. Fui mi propio enemigo, mi mayor caída. Fui la sombra triste de lo que pude ser jamás. Hoy la verdad me mira a los ojos, me pide cuentas, me exige todo. Y aunque duela aceptar, no niego lo que soy, un corazón herido, reconstruyéndose hoy. Todo lo que fui se quedó llorando en los años que desperdicié. Todo lo que soñé se volvió silencio en el miedo que nunca enfrenté. Uf. Uy, no quiero yo emocionarme, porque a mí me llega esta canción aquí como un puñalito en el corazón, porque me identifico con la canción, porque no todos tenemos las mismas vivencias, ni las mismas circunstancias, ni el mismo lugar donde hemos vivido. Todos hemos vivido en diferentes lugares, con distintas circunstancias, con distintas clases sociales, pero es similar el sentimiento, ¿no? Uy, ¿qué puedo decir? Habla de sueños que nunca se cumplieron, de miedo a vivir plenamente, se puede decir. El peso del silencio, el no poder decir ya basta, ya no puedo seguir más, pero seguimos, callamos por no hacer daños a otras personas. Pero tenemos que seguir. Espero que sí. Qankuna llaqta masisima ninkichis. Kay runa tukuy mosqoyninta mana ruwanchu manchikuspa. Nitaq kawsay atinchu imarayku ch'inpi kasarqa. Kunan kay takiypi qhaparisan tukuy imatachus kawsarqa chayta. Chayraykus nin Tukuy ima kasqayta takisani ninman hina, eh? Noqa nini, kay sonqoy nanawan waqariy munayman. Imarayku tukuy nisqanta kawsayniypi. Imarayku ichapis qankuna ninkichis mana, arí, wakinkuna kawsanchis wak llaqtapi, wak kawsaypi. Imachus kikin kay ukhunchispi, kay umanchispi kay takiy yuyarispa, arí, noqapis hina kawsakuni ninchis, ¿sí? Chayraykus noqa nini kay hatun runaña kaspa kawsayniykichis kawsaychis sumaqta, ama chinkachiychischu watasniykichista, chayta niriyman. Vamos a seguir escuchando, gente. Y aunque la vida siga ahí, yo siga aquí, hay un vacío que nadie puede corregir, porque el dolor más fuerte no viene de otros, viene de perderme a mí. Si alguien escucha esto, que aprenda de mí. La vida es un segundo, se puede ir. No esperes al final para mirar dentro, porque a veces vivir también es morir lento. Todo lo que fui lo dejo atrás aunque siga sangrando. Todo lo que soñé lo levantaré aunque siga temblando. Hoy prometo no volver a huir, porque el peor dolor del camino es no luchar por ti. Uf, no me podía aguantar, no me podía aguantar. Wow. ¿Yo qué les puedo decir? Espero que ese consejo que les da Yumenglong les llegue aquí y también aquí. Porque a mí me hizo recapacitar un poquito para seguir luchando con lo que sueño. Y ustedes saben que tengo un sueño. Hace mucho que lo conté en el segundo canal que tengo. Y seguiré luchando por ese sueño, que es unificar mi país. ¡Wow! Ah. Imata niyman llaqtamasis. Kay takiy uyarispa ñapis qhawankichisña waqariniña, mana kay sunquyta ch'inyachiy atinichu ni umayta, Chayman hina tukuy runaqpatiyan uj mosqoynin noqaypatiyan imaynatachus uj hatun ruway munani llaqtaypi qankuna yachankichis kay wak canalniypi wicharicharqani. Chayman hina kay takiy uyarispa ñawpaqman rinay tiyan, qankunatapis mañaykichis ñawpaqman riychis uyarispa kay hina takiyta, ichapis qankunatapis yanapasonqachis kawsayniykichispi. Espero, gente, que esta canción les ayude en su vida. Y si quieren saber más de Yumenglong, busquen. Es una historia muy triste, pero ahí hay un, ¿cómo les puedo decir? Un álbum de bonitas canciones en español, a pesar de que él no canta en español, pero la IA hace este hermoso trabajo que se puede decir, darle una voz en español. Bueno, nos vemos en otro vídeo. Espero que den me gusta, compartan, comenten, así ya saben que me ayudan a mí y también a los artistas. Qankuna llajtamas yachankichejña oqhariychis makisituykichista munani nispa qhelqarimuychis churana chaskisman chanta tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis. Kaykamalla allin pachi waj videopi tinkusun.